сіздерден алдарыңызда біздің компания Арника компаниясының екі измерчителі. Rapid Plus, Rapid Pro деп айтылады. Мощнысы 500 Вт. Гарантиясы 3 жыл. Одан кейін оның қасында тұрған біздің чайник Kaiser 36090 деп айтылады. Гарантиясы 3 жыл. Қазір сіздерге біз қазірге біздің қазір погода бұзылып, қыс басталған бері адамдардың барлығы ауырып жатыр. Сол үшін біз сіздерге адамның ағзасына пайдалы чайды қалай жасау керектігін көрсетеміз. Біздің Rapid Pro-мен және чайникпен қалай қайнату керектігін көрсетеміз. Қазір біз чайникті қосып, суды қайнатамыз. Одан кейін измельчительді алып, ішіне біздің керекті заттарды саламыз. Rapid Pro-да ішінде екі нож бар. Қазір біз лимонды саламыз. Мятаны саламыз. Сосын мандариннің қабығын екі тұптан салсаңыз болады. Сүнге мандаринді саламыз.